Saib kawm na. Ub, zoo nkauj kawg yog yawg. Zoo nkauj tshaj mas yog, kuv saib, kuv xav kuv nqa rau lawv saib nws puas muaj neeg nyiam. Zoo nkauj tiag na, tiam sis cov no muab tso saum nthab xwb nws tsis nkhaub txog, zoo nkauj kawg kiag. Cov kawm no. Cov loj li no koj muag ib lub cas na yawg? Cov me zog no ib lub 500, ho cov loj los lub 600. Cov me los ib lub 500 los? Zoo nkauj kawg kiag yom. Zoo nkauj mas cov no na. Yog muag mas thiaj li yuav tas. Lawv tod teem kom kuv hiab na, hiab tau cas ho tsis pom lawv tuaj yuav. Ces kuv mus tag kis yog kuv rov tuaj no kuv mam tuaj yuav ib lub soj. Tag kis kuv rov tuaj no kuv mam tuaj yuav ib lub, zoo nkauj kawg kiag kawm no. Tus nyiam no tuaj yuav na ib lub. Cov lub no ib lub 500 xwb na. 500, Nyab Laj xwb pheej yig tshaj plaws cov no. Zoo nkauj kawg. Cov no yus, koj hiab koj xwb as yawg? Koj hiab xwb as cov no na? Ib lub no yus hiab li tsawg hnub thiaj laib, yus hiab ib lub no? Ib lub li no yus hiab pes tsawg hnub thiaj laib os? Kuv ua qee qee peb hnub na. Peb hnub mus laib ib lub yog? Ntev kawg os. Cov ua nrawm mas ob hnub laib lawm, tej kuv ua qee qee peb hnub thiaj laib lawm. Zoo nkauj kawg kiag mas yog. Zoo nkauj ntau kawg cov kawm no. Lawv cov lawv ces phua tau ces hiab xwb mas, sai kuv mas muab cov ncau zaws zoo zoo kuv mam hiab qeej qeej. Li ntawd zoo nkauj dua, hiab tau zoo nkauj dua. Kuv twb tsis tau paub koj zoo koj hu cas ne yawg? Kuv twb tsis paub koj zoo koj hu cas ne? Koj npe hu li cas os? Kuv twb tsis paub koj zoo na. Npliaj Yaj yog? Kuv nyob tom Naj Kab kuv hu Mais no. Koj yog vauv Lauj lawv ib phaj los? Kuv yog nej vauv Lauj lawv ib phaj, peb ib phaj kiag. No tus yawg no cov kawm zoo nkauj kiag, nws hiab tau ob lub kawm nws, tias seb puas muaj neeg yuav no. Zoo nkauj tshaj, tag kis tuaj yuav ib lub. Lub no yog, lub no zoo nkauj kawg mas yawg yog, lub no na, lub loj zog no na. Zoo nkauj ntau, lub no muab cia saum nthab ntsw khawb xwb os. Zoo nkauj kawg, 500 160 yog. Tag kis seb puas rov tuaj kuv mam tuaj yuav ib lub soj. Leej twg puas yuav na, twg yuav ces hu xov tooj los tso, mas hais kom yawg hiab kom ntau mas xa tuaj rau nej. Yog nyob deb, yog nyob deb yuav nqi xa thiab mas tej zaum yuav yog li ze 200, ho nyob ze, nyob ze li no ces yus tuaj yuav 500 160. Tau kuv no, tau kuv no, tau wb no kuv no rau. Kuv saib nej yog yog kawm no tag kis neeg kis saib puas tuaj yuav ib lub mus es ho. Twb yuav txiv qhau na, yuav tau ob hnab no, tsis tau ntau heev. Tseem mus yuav tau ntxiv txiv qhau. Cov neeg ua txiv qhau ntau kawg, hnub no neeg tuaj yuav coob kawg kiag thiab ho, tsis txaus thauj tsawg tsawg. Yuav tsis laib, yuav laib ib qho pob tom puas kham tod. Ib lub cas? Ib lub 500 160 ha, zoo nkauj tshaj. Thiaj tag kis rov tuaj tuaj yuav ib lub mus ev tau ev thiaj tsis muaj kawm. Zoo nkauj tshaj lauj. Lub loj koj zoo nkauj kawg kiag, lub loj koj na. Lub loj zog koj zoo nkauj tshaj plaws. Lub koj zoo nkauj ntag. Cov kuv phua cov ncau tuab tuab kuv hiab tus khov khov. Cov laus nej xim xim xeeb nej phua nco nej zob zoo tib si, nyiam nyiam zoo, nyiam nyiam zoo, zob zoo. Zob zoo, zoo. Zoo nkauj kawg mas. Yawg koj muab khaws cia tag kis saib, kuv mam mus saib puas muaj neeg yuav thiab tag kis yog kuv rov tuaj no kuv mam tuaj saib puas yuav kuv mam yuav ib lub na. Mam yuav ib lub mus tau ev, zoo nkauj kawg mas koj cov kawm no zoo nkauj ntag. Wb maj es wb no qheb rau ib co mus. Muab khaws cia tag kis yog rov tuaj no seb puas tuaj mam tuaj yuav ib lub, yog rov tuaj mam tuaj yuav ib lub mus rau ev. Tus koj qhuav kawg, tus koj qhuav kawg mas, tus koj qhuav kawg thiab hos. Kuv tsis khi, khi, khi koj laib, tsis plam os. Ces hno muab hno rau. Hnab koj ntau na, ib pliag ces nws hlws los mus lawm nws zoo ntawd. No yog cov nais, cov nais yuav txiv qhau cov no. Ntsia saib, nws chaw li cas. Koj muag txiv qhau tas koj mam tuaj los? Kuv twb tos muag txiv qhau tas kuv mam tuaj, niam tij nkawd twb muab cov txiv qhau muag tas. Twb muag tas, twb muag tas kuv mam tuaj ne. Niam tij nkawd twb muag tas twb muab nyiaj rau kuv niam, kuv niam hu diam kuv mam los, kuv mam tuaj, kuv mam tuaj nqa nyiaj mam tuaj thiaj li tsis tau nqa nyiaj kuv thiaj tuaj li li ne thiaj tsis. Es koj twb tsis yog nyob nram tsev muag, kab muag. Yog kuv tuaj nyob nyob tsis muaj neeg tuaj yuav kuv khiav mus pw, ib pliag cov nyiaj nyab laj tuaj yuav cas niam tij nkawd muab muag, kuv niam nkawd muag dib ntawm nej tsev ntawd na, muab nyiaj rau kuv niam nkawd, kuv niam hu diam kuv mam tuaj nqa nyiaj mam tuaj. Ob hnab no xwb yuav tas ib triệu, 1 triệu tawm ntsis ntau kawg kiag.